그러니까 최대 지능 친다. 최대 시대가 있는 게. 미스 진화시 우리나라. 파인. 그럼 네 말은 그때 말해 이거 원래 나 이거 et Renate on nii imelik. Ta on tavaliselt nii rõõmus, sõike tore, aga nüüd on tegi vaikne, jah. Mis meil tõmast? Renate on kuidagi nii imelik. Ta on tavaliselt nii rõõmus, aga nüüd on sõike vaikne. Ma ei tea. Renate? Jaa. Ma olen näinud. Mina jaa. Tšau, Renate. Tšau, Karl. Renate rääkis, et sa oled viimusel kõik pahaks rõõs olnud. Ai, kõik on korras. Kõik on korras. Sa võid rääkida mulle. Kas sa tahad tõesti teada? Ma räägin. No viimasel ajal mul läheb kõik nii halvasti. Kodus on probleemid, siis peale selle... Meil on ühiskonnas probleem. Kuulamise probleem. Kuulamine muutub järjest ja järjest raskemaks. Kogu aeg keegi tahab meie tähelepanu. Sõbrad, telefon, internet, Twitter... Telefon iga 4 minuti tagant piiksub. Vaata mind, jaga mind, share mind, like mind, osta mind, tee seda, käitu niimoodi, tule siia, kogu aeg keegi tahab meist midagi. Väga raske on seda kõike kuulata. Ja seda kõike on väga raske kuulata olukorras, kus nad kõik üritavad üksteisest üle karjuda, nagu väikesed lapsed. Ja täpselt samamoodi käitume ju ka ühiskonnas meie tegelikkuses. Kui mind ei kuulda, siis ma karjun. Kui karjumisest ei läheks, löön. Kui löömisest ei läheks, peksan. Ja nii edasi ja nii edasi. Ja kui keegi minust tõesti välja ei tee, siis ma võtan relva ja lähen tapan inimesi. Me oleme seda näinud piisavalt palju ka meie ühiskonnas juhtumas. See probleem ju tekib tegelikult sellest, et me kõik kogu aeg ainult räägime. Ja väga raske on keskenduda üldse millegi, kui kõik kogu aeg sinu peale karjuvad. Väga raske on sisuliselt ja mõtestatult kedagi kuulata, kui kogu aeg infot ainult tuleb ja tuleb. Veel raskem on aru saada sellest, et see, mida inimene ütleb ja mida ma kuulen, ja see, mida ma mõtlen ja millest ma peaksin aru saama, on kaks täiesti erinevat asja. Täna olemegi teile pakkunud 4 videot, mis demonstreerivad seda, kui erinev võib olla üks olukord ja kui erinevalt võib laheneda see olukord vastavalt sellele, kas me kuulame seda, mida meile öeldakse, või me keskendume ja kuulame seda, mida tegelikkuses inimene mõtleb. Ja need olukorrad lahenevad tänu sellele väga erinevalt. Niisiis, minu palve teile on selline. Järgmine kord, kui teie olete sellises olukorras, küsige endalt üks lihtne küsimus. Mida kuuled sina?